Buddhānubhāvena, na yeno buddhābhavana, na kavunkaviyanhampako tapa, na kavunkaviyanhampako tapa, namo me mānadāto na dānosi iyameva ca. Sabbalokā sabbavipasso pañca dakkhiṇapañceva apānatipajjati devānamadagajānagarājā isvāsu isvā ipañca indrānameva ca. Khemasaṃ āgu ekayassāmi nava devā asaṃvijjaro pusā buddha pañca brahmā saha borisaja trī devarājā buddho aṭṭha arahantā asepusevata asepañca buddhā namo buddhāya namāmihaṃ. Aṅgāretiko ayaṃ bhajaṃ āraññaṃ sabbabuddhānaṃ sabbaratanattayabhajaṃ kuṇālavaṃ sīlā buddho vaṃsī pabhassarā pabbā utamā dipavatanā ma ahu abhikkāmuṃ trī devānaṃ mahāsatthā iti a a mama mantrā usā avā mahābrahmā ahu lopamayaṃ aṅgaraserājino tari akharāni jātāni kuṇālomā pana jhāyate u a na a u na ri jā ma a u u a ma u a i u u a ma na na ma u u na ka na ka na bhassasu.